Chronicle khatna bung 7. Isakar suante. Isakar tapate Tola, Pua, Jesub, Simron li ahi uh. Tola tapate Uzi, Rephaiah, Jeriel, Jamai, Ibsam, Samuel, a pipute uh inkuan a lupente. Huai bel Tola akipante a khangte uh mi hat hangsan. David damlai in 2600 ahi uh. Huan Uzi tapa Izrahai ahi. Huan Izrahai tapa Mikael, Obadia, Joel, Isaiah nga ahi ua, a vek un hausa makai pente ahi uh. Amaute toh a pipute uh inkote dan in a khangte uh kidouna ding a sepaih pawlte ahi ua, 36,000 zi leh tapate tampi a nei uhi. Huan Isakar inkote tung tengteng lak a mi hat hangsante, a unaute uh a vek un khangthu sutna a sutin 87,000 ahi. Benjamin leh Dan suante. Benjamin tapate Bela, Beker, Jadiel thum ahi uh. Bela tapa Ezbon, Uzi, Uziel, Jerimot, Iri nga ahi ua, a pipute inkuan a lupente mi hat hangsante ha, huan khangthu sutna a sim in 22,034 ahi uh. Beker tapate Zimra, Joas, Eliezer, Elionai, Omri, Jeremot, Abijah, Anathoth, Elamet ahi uh. Hiaite tengteng Beker tapate ahi uh. Huchiin khangthu sutna a sim ahi ua, khangte uh dungzui in a pipute uh inkuan a lupente mi hat hangsante 20,200 ahi uh. Huan Jadiel tapa Bilhan ahi. Bilhan tapate Jeus, Benjamin, Ehud, Kena, Jetha, Tarsi, Ahisar. Hiaite tengteng Jediel tapate ahi uh. A pipute uh inkuan a lupente dungzui in mi hat hangsan kidouna adia sepaih pawl a kuan khe thei ding 17,200 ahi uh. Ir tapate Suphim leh Hupim ahi ua, Eher tapa Husim ahi. Naphtali suante. Naphtali tapate Jahziel, Guni, Jazir leh Salum, Bilha tapate ahi uh. Manasseh suante. Manasseh tapate Asir, Asriel, a zi in a suan, a mei, Aram numei in Gilead pa Makir a suang hi. Makir in Hupim leh Suphim a sanggamnu a min Maka a zi in a pi a, a nihna min Zelophehad ahi. Zelophehad in tanu a nei hi. Makir zi Maka in tapa a nei a, a min Peres a sa a. A unaupa min Seres ahi. A tapate Ulam leh Rekem ahi uh. Ulam tapa Bedan ahi. Hiaite Gilead tapate ahi uh. Makir tapa Manasseh tapa a sanggamnu Hemoleket in Isod, Abiezer, Mala a nei hi. Semida tapate Ahian, Sekem, Likhi, Aniam ahi uh. Ephraim suante. Huan Ephraim tapate Suthela leh a tapa Bered leh a tapa Tahat leh a tapa Eleada leh a tapa Tahat leh a tapa Zabad leh a tapa Suthela. Huan Ezer leh Elead a gante uh lamang dingin a hong paisuk ua, gam sunga om Gad mite a thahte un a pa uh Ephraim in ni tampi a sun a, huchiin amah lungmuan dingin a unaute a hong uhi. Huchiin a zi kiangah a hoh a, a nau a pai a, tapa a nei a, a insung tuahsiat ziakin a min dingin Beriah a sa hi. A tanu Sera ahi a, Beth-horon nuainung ah tungnung leh Uzen Sera lamnu ahi. Repha tapa a tapa ahi, Repha leng Resep a tapa, Tela, Tahan a tapa, Lada a tapa, Amihud a tapa, Elisama a tapa, Nun a tapa, Joshua a tapa ahi. A neihte uh leh a tennate uh Bethel leh a khotate ahi. Suahlam ah Naran, tumlam ah Gezer, huai khopite toh Aia leh khopite tanin, Manasseh tate gamgi chin ah Beth-sean leh a khopite, Taanak leh a khopite, Megiddo leh a khopite, Dor leh a khopite, hiaite ah Israel tapa Joseph tapate a teng uhi. Aser suante. Aser tapate Imnah, Isuai, Berai, Sirah, a sanggamnu uh. Beriah tapate Heber, Malkiel, Bizraet pa. Heber in Japlet, Somer, Hotham, Sua, a sanggamnu a suang hi. Japlet tapate Pasak, Bimhal, Avas, hiaite Japlet tapate ahi uh. Samer tapate Ahi, Roga, Jabuba leh Aram. A unaupa Helem tapate Zopha, Imna, Seles, Amal. Zopha tapate Sua, Hernepher, Sual, Beri, Imra, Bezir, Hod, Sama, Silsa, Ithran, Bira. Jether tapate Jephune, Pispa, Ara. Ula tapate Arha, Haniel, Reza. Hiaite tengteng Aser tate ahi uh. Pipute inkuan a lupente, mi hat, mi tel hangsan, kumpi tapate laka vaihawmte, kidouna nasepna dinga khangthu sutna a simin amau zah 26,000 ahi uh.